Mejuah-juah Moria, Moria Serunggun Tanjung Keriahen, i bas wari enda si benaken me kerna PA Moria GBKP secara online. PA Moria si tanggal 2 seh tanggal 8 Agustus 2020. Man banta, khususna man kam kerina Moria-Moria si nikelengi Tuhan, pe denga kita mbegiken kerna pengelayasen kerna Kata Dibata, si jadi palas man banta i bas ngelakoken PA Moria enda. Pertama lebe mari rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 249. Kitab Ende-enden nomor 249, siendeken kari ayat 1 ras ayat 3. Kitab Ende-enden nomor 249, Kitab Ende-enden nomor 249, siendeken kari ayat 1 ras ayat 3. Ajar aku, o Tuhanku, make kata ras pedahNdu, kueteh payo ras sentudu, kuikutken bas geluhku, si ngikut pedah Dibata, daten me kerembakenna, pedah kata tangkas kerina, em jadi kelementa. Kekelengen ni Dibata la ersibar seh man banta. Anem gia papak kita, dalin jera tuduhkenna, si ngikut pedah Dibata, daten me kerembakenna, pedah kata tangkas kerina, em jadi kelementa. Mari ras kita ertoto. Dibata Bapa kami, si ringan i bas Kinirajan Surga, Dibata si perkeleng itandai kami erkelang-kelangken Yesus Kristus Juru Selamat kami. Ngataken bujur kami man baNdu, Bapa, i bas wari enda, i bas berngi enda. I ja Tuhan, enggo iberekenNdu kesempaten man kami kerina anak-anakNdu, khususna man Moria-moriaNdu, Tuhan, Serunggun Tanjung Keriahen, guna ngelakoken PA Moria secara online. Makana mindo kami man baNdu, Tuhan, jaga dingen kawaliNdu, Tuhan, perdalinen PA Moria si ilayani secara online enda, sehingga banci mereken pergegeh, mereken kepentaren man kerina anak-anakNdu Moria, Tuhan. Segelar ngasupna anak-anakNdu Moria, saling kelengi, saling peteguhi, saling notoken bage pe si ajar-ajaren ia kerna kata ni Tuhan. Isi nari me, Tuhan, ate kami ndengkehken kataNdu. UrasiNdu pusuh ras perukuren kami, segelah ngasup kami ndengkehken kataNdu e bage pe tangkas kataNdu e, Tuhan, kuasai pusuh ras perukuren kami. Segelah erbeluhna kami nggeluh sue bagi si nisuraken Tuhan, bage pe tetap kami ngasup ndalanken peraten Tuhan. Sebab tek kami, peraten Tuhan e mabai ku keselamaten, peratenNdu e, Tuhan, mabai kami ku kedamen. E makana ngerana dage Kam, Tuhan, segelah kerina kami anak-anakNdu, khususna Moria-moriaNdu, Serunggun Tanjung Keriahen, tuhu-tuhu ngasup ia ndengkehkenca. Erkelang-kelangken Yesus Kristus Juru Selamat kami, i jenda kami erpengendes dingen ertoto. Amin. Kekelengen Tuhan, Moria-moria GBKP Serunggun Tanjung Keriahen, i bas wari enda, i bas berngi enda, si bahas me kerna kata ni Dibata, si jadi bahan ogenta i bas pelaksanaan PA Moria tanggal 2 seh tanggal 8 Agustus 2020, i ja bahanna ibuat i bas 1 Korinti 4 ayat 15 seh 16. 1 Korinti 4 ayat 15 seh ku ayat 16. I bas pustaka kami, i bas halaman 296 Padan si Mbaru. Iogeken kami enda man banta kerina, khususna man kam kerina moria-moria kami, si nikelengi Tuhan, i ja bahan ogenna ibuat i bas 1 Korinti 4 ayat 15 seh 16, bagenda me katana. Sebab bicara lit gia 10.000 kalak gurundu selaku kam kalak Kristen, bapandu labo mbue. I bas kegeluhenndu selaku kalak Kristen, aku me bapandu, sebab aku nge si maba Berita Si Meriah man bandu. Dage kupindoken man bandu, usihlah aku. Enda me kerna pengogen si jadi palas man banta bas ngelakoken PA Moria secara online. Jadi tema si seh man banta i bas berngi enda e me jadi guru ras usihen, tujunna segelah Moria, sada, ngidah maka Paulus jadi guru si pemena ras usihen man perpulungen Korinti, si peduaken pang ngataken maka ia me guru si ngajari ras si jadi usihen man anak-anakna. Enda me kerna struktur kerna PA-nta i bas wari enda, i ja ndai temana e me jadi guru ras usihen. Moria-moria si nikelengi Tuhan, adi sigargari ntah pe adi siteliti lebih ndauh, setuhuna guru e, kata guru e lit nge kepanjangenna. Oke. Memang ena, memang kepanjangan dari kata guru e memang hanya berlaku, labo berlaku secara universal, moria-moria si nikelengi Tuhan. Jadi guru e, adi idah kami i bas Google, singkatan dari guru e digugu lan ditiru. Nah, enda bahasa Jawa kap enda. Guru e singkatanna dari digugu lan ditiru. Digugu ertina dipercayai, ditiru ertina mereken banci ia iteladani. Jadi guru e labo hanya mereken pengetahuan, labo hanya membagikan pengetahuan tentang doni enda, tapi guru e pe wajib ia membereken pendidiken karakter, pendidiken moral, segelah kalak si iajarina e tuhu-tuhu banci ia menjadi seorang murid, murid si pentar, murid si pintar secara pengetahuan, bage pe jadi murid si bijaksana secara moral. Jadi, moria-moria si nikelengi Tuhan, sue bagi temanta i bas berngi enda, enda merupaken sada pendahin si mberat kal nandangi kam moria kami. Jujur, enda sada pendahin si mberat kal man kam moria kami, khususna pe man banta kerina orang tua si lit anakna. I ja i bas berngi enda, temana enda tempa-tempa ipaksaken bahwa seorang moria, ia harus tidak hanya menjadi seorang guru, tidak hanya menjadi seorang pengajar, tapi ia harus menjadi teladan ntah pe usihen. Bagi kai si ituriken Paulus i bas suratna enda man perpulungen i Korinti, adi iogendu kari mulai ayat 1 seh ku ayat 21, enda me kira-kira karakter-karakter seorang guru si harus ipelajari moria, ntah pe orang-orang tua, orang tua-orang tua i bas jaman si genduari e. Engkai maka bage? Sebab mulai ayat 1 seh ku ayat 21, i jenda Paulus tuhu-tuhu mereken keterangan man perpulungen i Korinti uga serana menjadi seorang guru. Oke. Sebab nina Paulus i jenda untuk menjadi seorang guru kepeken labo, kepeken si pertama lebe labo masalah apakah dia memiliki pengetahuan yang banyak. Apakah ia memiliki ilmu yang banyak? Kepeken i jenda i bas ayat 2 ikataken, "Sekalak pengurus arus teridah maka ia kalak si terteki kap." Nah, enda kepeken. Nah, salah sada syarat menjadi seorang guru harus bisa dipercayai. Ya, harus bisa dipercayai. Kai si ibelaskenna e, kai si niajarkenna e, banci ipertanggungjawabken. Oke. Jadi kalak si begiken pengajarenna e, ia banci tuhu-tuhu labo hanya menjadi sekedar pembeo saja, ya, pembeo labo hanya sekedar jadi pendengar saja, tapi i bas ia guru e, i bas ia mereken pengajaren e, iberekenna kesempaten man murid-murid si ndengkehken pengajarenna e guna, ya, guna mengembangken kai si enggo niajarken guru e. E makana segelah perkembangan murid-murid si megiken kerna pengajaren guruna e banci ia bertambah baik, e makana si pertama lebe guru e harus memiliki karakter bisa dipercayai. Oke. La ia guak. Oke. Iajarkenna A, kepeken implementasina ntah pe praktekna B. Nah, e labo kap si konsisten ndai. Nah, e makana nina Paulus i jenda, ia selaku suruh-suruhen Kristus dingen pengurus erta-erta Tuhan si ertanggung jawab kerna rahasia Dibata. Sekalak pengurus arus teridah maka ia kalak si terteki kap, bage nina. Ia kalak si terteki kap, e makana la aru nina Paulus adi misalna lit kalak si atena memeriksa ia, janah mengadili ia. La ia aru atena, la ia mbiar adi misalna ikritisi kalak ia, la ia mbiar adi misalna ihakimi kalak ia. E labo jadi sada permasalahan man bana sebab kai? Sebab ia enggo banci mengatakan bahwa dia layak dipercaya. Oke. I bas ia mengajar e, kepeken ia labo hanya sembarangan ia i bas mengajar e. E makana man bandu moria-moria si nikelengi Tuhan. E makana bagi ning kami ndai, i bas pemena ndai, me bagi i bas kata pembuka enda ndai, bahwa temanta i bas berngi enda agak mesera kal. Oke. Enda labo masalah guru si harus mereken, mentransfer kerina ilmuna, tapi si pertama lebe ia harus banci menjadi usihen. Terteki ia. E makana kai katakenna i jenda i bas ayat 15 ndai, kai nina? Bicara lit gia 10.000 kalak gurundu selaku kam kalak Kristen, bapandu labo mbue. I bas kegeluhenndu selaku kalak Kristen, aku me bapandu, sebab aku nge si maba Berita Si Meriah man bandu. Ya. Aku me bapandu, sebab aku nge si maba Berita Si Meriah man bandu. Berarti i jenda Paulus ia seakan-akan membedakan antara guru, arti guru, ras arti jabatan sekalak bapa. Tapi adi menurut kami enda seri nge situhuna. Tapi enda ikataken Paulus i jenda, engkai makana ikataken Paulus i jenda, sebab i bas permasalahan si terjadi i bas kitab Korinti enda lit permasalahan si luar biasa. I ja terjadi perpecahan i bas perpulungen i Korinti enda. Perpecahan e si erbahanca melala kalak Korinti terpecah ia, lit ia menjadi pengikut Apolos, pengikut Yesus, jadi kam pengikut Paulus. Nah, makana Paulus ras Apolos, untung saja Paulus ras Apolos tidak terpengaruh ku perpecahan e. Malah ikataken Paulus. Oke. Ya, malah ikataken Paulus, ya, kami si nuansa, kami si niramsa, Apolos si nuansa, ntah pe Paulus si nuansa, Apolos si niramisa, tapi ise si mpeturahsa? E me Yesus e si mpeturahsa. Nah, arah kai si terjadi i bas perpulungen di Korinti enda, Paulus tuhu-tuhu menjelaskan bahwa ia me sebagai bapa kalak Korintus enda, sebab ia nge si maba Berita Si Meriah man kalak i Korintus enda. Dengan kata lain, labo hanya terjeng maba Berita Si Meriah, tapi menjadi contoh. Makana i bas ayat 16 kai nina, "Dage kupindoken me man bandu, usihlah aku." Oke. Sebab adi menurut pemahaman psikologi si pernah kueteh, bage, pelajaran itu bisa diserap oleh anak-anak lewat teladan, lewat contoh yang diberikan oleh gurunya. Bage, adi sikataken ola ngisap, bage, adi sikataken ola kam ngisap, nakku, sementara kita, bas kita ngataken ola kam ngisap, kita njema isap, menjadi sada pemikiran man anak-anak. Ola siakap anak-anak e polos. Adi menurut buku-buku si pernah kubaca, anak-anak e me filsuf pertama i bas doni enda. Ia me orang yang paling pemikir pertama i doni enda, sebab kai? Dia, oke, ibereken Tuhan anugerah guna mempertanyakan segala sesuatu. Nah, e me anak-anak, oke, anak-anak si kitik. Asal la sue bagi perbahanen kita bagi kai si enggo sibelasken e, biasana ia pasti akan bertanya, "Bapak bilang kami jangan merokok, tapi Bapak sendiri megang rokok. Mamak bilang jangan mencakapkan orang lain, ula ncikuraki kalak, tapi kami lihat setelah Mamak ngomong gitu, Mamak kok malah membicarakan orang lain." Bagi. Hati-hati, Moria si nikelengi Tuhan. Ola siakap anak-anakta polos-polos, lang. Nah, sebab kai, anak-anakta enggo ibereken Dibata otak, guna ibereken Dibata otak guna untuk berpikir. Otak e guna untuk menyemaikan pemikiran-pemikiran, bage pe penungkunen-penungkunen. E makana Moria si nikelengi Tuhan, salah sada uga carana pengajarenta e nandangi anak-anakta banci erdalan alu mehuli, banci iterima ialoken anak-anak e alu mehuli. Kita sendirilah harus sijadiken usihen nandangi anak-anakta. Adi rusur sikataken, "Mari ras kita ertoto, kam harus rajin ertoto, nakku," berarti kita lebih harus mencidahken bahwa kita lebih erban pertoton. E makana iikuti oleh anak-anak. Adi sikataken, "Mari, sapui rumah enda, nakku," bage. Megati melala anak-anak lang ia nggiat me bage. Mau tidak mau orang tua harus mencontohken lebih man anak-anak uga kin cara menyapu yang baik dan benar, uga kin cara mencuci piring, bage. Uga kin cara membaca Pustaka Si Badia, uga kin cara bersikap hormat terhadap orang tua. Oke. Jadi contohna bagi pengalaman kami lah, bagi pengalaman kami. Oke. Adi mene adat Karo enda situhuna melala kudat i bas nande nari, labo i bas bapa nari. Engkai maka bage? Sebab rusur adi misalna ibaba nande kami ku kerja-kerja, mis ia nge si pertama ngatakensa, "Enda bulangndu, enda mamandu, enda bapandu, enda bibindu, enda seninandu, enda turangndu," bage, ya. "Enda empongndu, ya, enda kempundu." Bage. Biasana nande nge biasana si memiliki peranan penting dalam mengajarkan tentang orat nggeluh, kebiasaan-kebiasaan nggeluh nandangi anak-anakna. Bage. Nah, nande memiliki peranan penting di dalam memberikan kebijaksanaan-kebijaksanaan, mengajarkan kebijaksanaan doni, ya, mengajarkan tentang firman Tuhan nandangi anak-anakta. Labo kami bermaksud mengabaikan peran bapa, tapi i bas berngi enda, i bas paksa enda, seorang nande ituntut ka mulihi, seorang Moria ituntut ka mulihi untuk mengingatkan dirina sendiri akan perananna di dalam pendidikan berkarakter Kristus man anak-anak. E makana Moria-Moria si nikelengi Tuhan, uga segelah pengajaren e banci seh nandangi anak-anak. Kita, ntah pe kam Moria, harus jadi usihen, harus jadi teladan nandangi anak-anak. Sebab kai? Pelajaran yang terbaik di dalam kehidupan dihasilkan lewat keteladanan. Bagi Paulus kai kataken Paulus, pang ia ngatakensa, "Usihlah aku." Nah, luar biasa, dua kata ngenca, "Usihlah aku." Engkai makana Paulus pang ngatakensa, "Usihlah aku," berarti Paulus enggo ia ngejapken, enggo ia ngejapken bahwa kerina pendahin pelayanenna, ya, e ibenaken i bas ia ngusih kerna pelayanan-pelayanan si ilakoken rasul-rasul Yesus Kristus. Iusih Paulus uga Yesus melayani. Paulus ia menjadi orang yang pertama dulu menjadi orang yang suka menganiayai kalak Kristen. Erkiteken ia itangkap Tuhan, iusihna kerna Tuhan Yesus e, akhirna ia menjadi pemberita si meriah yang sangat militan. Makana tek aku, kam Moria menginginkan yang terbaik untuk anak-anak. Kam Moria menginginkan segelah anak-anakta tidak hanya menjadi orang yang sukses saja di dalam gelar, di dalam pendidikan, tapi tek kita, tek kami, maka kam pe Moria sangat menginginkan segelah anak-anakta sukses di dalam kehidupan, sukses di dalam erkiniteken. Malang ia man Tuhan, malang ia man orang tua. E makana, enda jadi sada kesempatan man bandu Moria, guna jadi usihen man anak-anakta. Benaken dari cara hal yang sederhana. Ajakndu ia ertoto, ajakndu ia rende, ajakndu ia ngoge Pustaka Si Badia, e kari membekas i bas ingatenna. Adi sirang kari anak e ras kam Moria, anakndu e ras kam Moria, ia erdahin ntah pe ia sekolah i bas ingan si ndauh, arah usihen si ialokenna i bas nandena nari, em si ngawali ia, em si mereken kepentaren kebijaksanaan man bana, guna tetap nggeluh sue bagi si nisuraken Tuhan. Makana Moria si nikelengi Tuhan, bagi ning kami ndai, si arah perlebe ndai, guru e digugu lan ditiru, dipercayai dan bisa menjadi teladan. Sebab kai? Ilmu kepentaren si itransferkan orang tua man anak-anakna, banci ialoken anakna adi orang tua e banci jadi usihen. Ras ajar-ajar Tuhan Yesus ia mberitaken Berita Si Meriah erkiteken ia ngusih Tuhan Yesus. Paulus ia pang ia mberitaken Berita Si Meriah ku ujung doni erkiteken iusihna ajar-ajar Tuhan Yesus. Iusihna senior-seniorna. Pengarapen kita, anak-anakta pe jadi perberita si meriah, jadi kalak si setia man Tuhan, jadi kalak si bijaksana, jadi kalak si pentar erkiteken kai? Iusihna kam moria-moria si erkeleng ate nandangi Tuhan, si kiniteken man Tuhan. Dibata si masu-masu kam moria-moria kami, selamat menjadi guru di dalam kehidupan keluarga, selamat menjadi kalak si niusih oleh anak-anak, bage pe si niusih oleh jelma, oleh kalak i sekelewetta. Amin. Ras kita ertoto. Tetaplah ajarindu kami, Tuhan, khususna moria-moriandu enda, segelah ia banci jadi usihen man kalak si deban, khususna man anak-anak, segelah Tuhan, usihen si icidahkenndu man kami kerina anak-anakndu, tuhu erbuah i bas kegeluhen keluarga kami. Pepanken rusur katandu Tuhan ku bas pusuh ras kegeluhen kami, segelah ergeluhna bagi perngasupna kami, nggeluh bagi si nisuraken Tuhan. Enda me Tuhan toto dingen sembah kami, iendesken kami ku Kam erkelang-kelangken Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Moria-moria si nikelengi Tuhan, mari rende ka kita i bas Kitab Ende-enden nomor 462. Kitab Ende-enden nomor 462, siendeken kari ayat 1 ras ayat 3. Kitab Ende-enden nomor 462, siendeken kari ayat 1 ras ayat 3. Yesus Tuhanku, penalemenku, la lit gegehku, sampatilah aku. Sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat, o Bapa. Sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat, o Bapa. Yesus Tuhanku, penalemenku, berak ukurku, mintandulah negu. Sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat, o Bapa. Sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat, o Bapa. Moria-moria si nikelengi Tuhan, dari ras ertoto i bas pertoton syafaatta, toto kita. La ngadi-ngadi kataken kami bujur man bandu, o Tuhan, erkiteken enggo ikawalindu, Tuhan, perdalinen PA Moria GBKP Serunggun Tanjung Kriahen, si ilayani kami secara online. Tuhan, enggo banci kami ndatken pemeteh si rehna i bas Kam nari. Kepeken Tuhan, segelah kami banci jadi guru si mehuli, Jadi guru si pentar kepeken kami harus jadiken diri kami jadi usihen man kalak si deban, jadi usihen man anak-anak kami, segelah anak-anak kami pe ndatken pemeteh si mehuli, i bas ia enggo ngusih perbahanen-perbahanen orang tuana. E maka Tuhan, tetap nusunndu kuasa KesahNdu si Badia, nandangi kerina anak-anakNdu Moria Tuhan, segelah ia banci jadi guru kegeluhen, jadi guru si banci mpegegehi kiniteken keluargana, bage pe jadi guru si banci mbabai keluargana, jadi keluarga si erkemalangen man Tuhan, jadi keluarga si setia man Tuhan. I bas paksa enda pe Tuhan, la lupa kami ertoto man baNdu nandangi kerina anak-anakNdu Moria-Moria serunggun Tanjung Teriahen. I bas pergumulenna Tuhan, Tuhanlah tetap si nampati ia kerina. Adi lit i bas paksa enda Tuhan Moria-moriaNdu i bas keadaan sakit, Tuhan Kam si mpalemsa. Adi lit i bas paksa enda Moria-moriaNdu Tuhan sangana berbeban berat erkiteken permasalahan ekonomi, Tuhan Kam si mulihkensa. Adi lit i bas paksa enda Tuhan lit perbeben si berat erkiteken permasalahan i tengah-tengah keluarga, jadikenNdu Moria-moriaNdu enda Tuhan jadi juru dame i tengah-tengah keluargana. Makana Tuhan, iarapken kami kal penampat si rehna i bas Kam nari, segelah ngasup Moria-moriaNdu enda pe Tuhan jadi anak-anak Tuhan si pang ia, guna mberitaken berita perdamen, mberitaken berita keselamaten, mberitaken berita kesenangen si rehna i bas Dibata nari, nandangi kalak si kelewetna, bage pe nandangi keluargana. Secara khusus pe Tuhan, kami ertoto man baNdu Tuhan, nandangi Moria-moriaNdu Tuhan, si ja i bas paksa enda paksana erceda ate. Ertoto kami Tuhan, nandangi Moria kami, e me Nande Yusron Tuhan. I ja i bas piga-piga wari si lepas Tuhan, kekelengen kami enda paksana erceda ate, erkiteken Mamre tengah-tengah keluargana enggo leben ia ngerembakken dirina ku Kam. Tuhan si masu-masu Moria kami enda, berekenNdu gegeh, berekenNdu kesangapen, kengasupen, nandangi Moria kami Nande Yusron, segelah ngasup ia ngalaken perbeben si bagenda rupana, janah tetap ia erpengendes man Tuhan, janah tetap ia ersabar ia guna nimai penampat si rehna i bas Dibata nari. Pasu-pasuNdu anak-anak si enggo ipelimekenNdu ku tengah-tengah keluarga Bapa Yusron Bukit enda pe Tuhan, segelah anak-anak pe banci ia nemani orang tuana, mpegegehi orang tuana, mpegegehi nandena, segelah keluarga enda tetap ia erkiniteken, bage pe tetap ia erpengharapen man Tuhan. Maka iendesken kami Tuhan, Moria kami, Nande Yusron Sembiring. Tuhanlah tetap si masu-masusa. Bage pe Tuhan, i jenda pe kami la lupa ertoto man baNdu, nandangi Moria kami ka, Nande Dimitri. Tuhan, i bas piga-piga wari si lewat pe, Mamre kami, Bapa Dimitri, enggo leben ia ngerembakken dirina ku Kam. Enda nadingken kecedan ate si bages Tuhan, nandangi keluarga enda. E makana Tuhan si mpeteguhi kiniteken Moria kami enda, Tuhan si engkawali kegeluhenna, Tuhan si engkelengisa. JadikenNdu Moria kami enda pe Tuhan, jadi megegeh, bage pe ngasup ia tetap memimpin keluarga, amin pe enggo itadingken Mamre i tengah-tengah keluarga enda. Bage pe Tuhan, pasu-pasuNdu ka Tuhan, anak-anak si enggo iperimekenNdu ku tengah-tengah keluarga Bapa Dimitri Sembiring enda pe Tuhan, segelah megegeh anak-anak, bage pe anak-anak pe banci ia mbereken semangat nandangi Moria kami enda, segelah Moria kami enda la ia larut i bas kesedihen, tapi tetap ia erpengharapen man Tuhan. E makana Tuhan si mereken kesehatan, Tuhan tetap si njagai Moria kami enda, segelah megegeh Moria kami enda, bage pe tetap ia ngasup ngalaken perbeben si bagenda kal beratna. Maka iendesken kami Tuhan Moria kami, Nande Dimitri ku bas tanNdu, bage rikut pe ras anak-anak, Tuhanlah tetap si masu-masusa. Bage pe Tuhan, kerna rencana PA Moria Online si lakoken kami ku pudi wari enda pe, i bas wari si reh pe Tuhan si masu-masusa. Tetap Tuhan si ngiah-ngiahken kerina anak-anakNdu Moria serunggun Tanjung Keriahen, segelah banci ikut muat bagin Tuhan i bas perdalanen PA Moria secara online enda. Tuhan, melala denga si arus ipindo kami Tuhan, i bas toto syafaat kami enda. Tapi tek kami beluhen Kam mere asangken kami mindo pe. Iapus pe Bapa sasapken dosa-dosa si ibahan kami, segelah metunggung kami igelari anak-anakNdu. Terpujilah gelarNdu serasa lalap, o Bapa. Enda me toto ras sembah kami, endesken kami ku Kam. Erkelang-kelangken Yesus Kristus Juru Selamat kami, si enggo ngajari kami pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bage ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bage me kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mejuah-juah Moria, Dibata si masu-masu, salam sehat, sejumpa ka kita i bas minggu si reh, i bas PA Moria secara online. Si ilayani secara online i bas PA Moria selanjutna. Bujur, Dibata si masu-masu. Amin.